Mak katik lah bertanya pula. Kabar tunjukkan bah contohnya. Assalamualaikum sambahanda indangakan firman sambarono raji. Ai sumalatus aluna dengan yaumaizina. Oh kemudian itu jualina ini segala pemberian yang berupa nikmat yang akan diparisu di hari kiamat. Baitulah kata dari Tuhan yang ayat karena baitu wahai sahabat mempergunakan lidah hendaklah ingin. Ona jangan cilaka nak kena ujian. Ona jangan baca dosa tangannya kawan lidahnya lantang berbirapu. Tajam centang parenang menyindia kiasan. Bertanggung jawab tetapi bukan umpamu yang gadang nak kami misalkan barapu garoko galisia la kontan barapu lambu kate pagaran. Kuku nanya yang kumari diariakan baitu hebatnya lah didanga orang tetapi sekali balun lemanang sekali balun taji di bulangannya semua nama rusua manggamang aku anak buaya pulau nang taja baranang nanti nyolongoh bak baru kadang muncul macibi aku dua latagang sebuah lagi nak dalam sidang apalagi kita beradat di ranah Minang di Minang ke bawah adat lakambang hujan talapu di paneh talakang di masa kini di mana kau malang lima lakala karena nalu copak di pape de dagang lalu de orang datang ada keliru lah bini yang dek tata basapu lah bigali dek goyang baju dek garah kagarah dek guyu kaguyu dek aco bagara laila malu kalau tak ingin ayah jo ibu peminatu balu lah menapik cucu baik itu lah keliru jangan dipakai
là cho bu
Inilah Allah sambut kayu ala nanti po Sabatan de jodoh lemi kia pengaji ala nalatin la jawab tanyo pengajian memang penting pada kita yo penting sekali la di bidang la agama agama Islam agama kita suruh hajataga dodi dalamnya untuk kita lalai menjalankan saja oi saudara tarifkan kando perkaronya lalai yo tahu disambu nada pepido lalai pandana santu di angin batiu di ombak basabu keputusan Bayona jaza Allah jangan kaji surah keleleran jika tak ada pilihan Cikiran leharo di hujan yola di hati awan oh air iyo di cawan itu curah kawan aro di buruan tanah banget di hutan pun di tengah lelai labikan itulah misal rupa pengajian kajian banyak tak ada keputusan kerana itu lalai dipikir olehmu semua hadis turun tentu Oman Arab lalai dengan nafsu Fakat Araba dengan Rabbahu siapa mengana dirinya oh seolah mengana akan Tuhannya pahamnya
lalelo Karena itu lalai janganlah lupa tuntuilah kaji naknya to sabana yo diri lalai na tantu nana inyo La ilaha illallah kalau dibaca kulima sampai jangan lupa oleh kulli mahla oleh kalau dikato iyo tubuh anang kasar iyo baure patulang lade para pula de palimpo patu hakikat lamai sama tu kulima ilah jangan laleng ya itu tubuh ya itu rohani nyawa yang diilahi bakul ibadah yang indah barabu badan tuamba hati tak dapat dipandang jomato ini malakannya suci sungguh tergali panamu Muhammad zahir batini ayat sabita iyo dicarilah dengan alemu la jomato hati ya cuma aku lima ilah iyo ujun amalana modika ku sabananyo diri iyo la itu di pengataan dirana mata pasar lepas malah baru pamalakanyo tetap bukan inyo zat lasipan pun bukanlah bukan inyo minum bukan inyo makan lalu jodoh gola dikatu jangan si wujud kepada guru kaji ulang dikaji bana sadalam dalam kasano pulang nyawa piko padam kasano pulang nyawa sakalo alam kulima Allah ya itu bernamo denala si wujud itu iyo lami
de nyoranca de paraun de batula la dilangka le salangka de le janjang la de takana pananti la suku datang la kala orang nampai atilah orang nan tinggal de atilah inna nyawa malai yang saru ku taboka bertemu jo Tuhan jola sepenan banyak saru kau nan lekan puya enak soal pengadinya oleh sakian sajo sakian dahulu dari kami berdua sekarang lah tiba kini nan pulau masuknya le masuk kutiku di kami berdua menjawab tanya nan tadi takkan kena jua baduri di daging jadi umpamu batulah dira tuangan dia tarasolar soju lendo sana kami di dalam nanti jua nanti jawaban dari kami berdua tampil beri tolan keduanya lepak candu orang oman nanti oto di jalan raya laju kala sol de tadang aju mere jo be abandulnya to Osopir mamba anta siapa di anta ji unyang nan nelai anta ji ajo lantolan tanyokan oleh setan tajago para karo tubuh lantolan tanyo jo daging ure jo tulannya ditantang itu banan tulan tanya iyo simakan bana osanya tunyo ini malah jawaban dari kami nan de berdua Oman dulu pengajian kami terima oleh cayo daging oleh cayo kulit lanale bagaimana pulo iyo le cayo ure lanale papare sopulo iyo le cayo tulang lanale bagaimana pulo dari mana datang cahaya delai masuk nanda ulunya iyo ulumu arunyo bagaimana pulo inilah jawaban dari kami nanda berdua iyo le cayo kulit nanda ulu lah dipanya tu iyo putih ajaran dia iyo halus sabana halus iyo de pamigo itu benar dengan cahaya nan kulit nan tua iyo le cayo putih iyo seperti kaco seperti tinyo kacau nan tujuh lampi nan dia rupanya iyo le cayo daging bagaimana rupanya iyo merah ajaran iyo benar lagi nanda cahaya iyo le cayo itu halus nan samparono iyo nan jarani dengan di bali ajarannya iyo le cayo ure la de le dangala de campulo yang lade jaraninya beliau lagi nambah cahaya iyo halus sabana halus iyo akan la cahayonyo talabi haliye la pado kawe nan kunyangan nanggo iyo le cayo tulang la de le hitam la cahayonyo lade jarani dan lagi nambah cahaya iyo halus sabana halus rupo kalam hitamnyo talabi
kepada batu nan hitam nan ko. Iya dari mana benar? Namu aronyo. Iya lenan itu tanyo. Asal niyo cayo dari nur jar Allah lar sama tu. Iyo dengan dari nan sanobana dengan datang cahayonya. Iya akan muaronyo. Kan sudah dengannya tu. Iya nur lar Muhammad. Iyo Allah ko jalil dan Allah ko nyatu. Nang iyo nan dia dam di batang tubuh nan kasanang ko. Iyo lebar itu bana bacahayo sekalian nyorungo. Deko ala galih la dinana alai nan ko nyato. Iyo tanyo lai maikati o. Luar yang nan biasa. Memang yo sejarah Nabi iyo nan niyo tanyo. Sejarah nan junjungan nan di masa nan dahulunya. Sawakatu kelahiran Nabi. Siapa namanya di bidanan jadi dokter siapa pula. Lekatlah itu bana dalai bunyi nyotanya. Olehkan itu bana oleh saban tajaku. Menjadi ibu bidannya dekai sudah nandelahnya tu. Memang dari yodenyo bana didatangkan dari Tuhan kita. Nan bidodari datang dari desa Rugo. Namanya di dokternya malaikat disuruh ada Tuhan kita. Itu mana dejo kalau dikira. Oleh Nabi dari itu nana jadi bidannya. Seratus Siti Nade Aisyah dan nana ikut pulau di sana. Yo Allah yo de ko jale de layala ko nyato. Aisyah kadar itu sangat panjang bunyinya tanya. Kalau dicura papa kamana sebuah hari yo dibuinya. Makan sinar lah berapi memang dah kurang desukaro. Memang kurang yo desuaro daripada Nabi Yesus. Lebih bana kapadonan diri ambo. Memang menurut ikabanyo diampai damam salemo. Lu nanti jo file ko denallah maham payambo. Kalau kibote diri ambo batu iyo ede taraso. Itu bana dai diubek indah rado-radonya. Lainan diminum prokol nanti ponyo yo kakapalo. Sarato iyo nanjo kambi denan dane bana itu yo. Iyo indah yo jutega tapi iyo samparono. Sampai inyo mamaka denang kapan kade talingo. Tetapi dengan yo insya Allah tanyo makati ludes juo. Nandi ibu enyo denang lapadoyo malam nengko. Iyo tanyo Allah dijawab dengan lesa penyatanyo. Kayo nalani kami sambut nandi mungko basamu. Iyo kini bakaranca. Pulo kasiro. Iyo manorikan kami sudahlah to. Denang bise dan delapan denan orang membari namo. Iyo kabatanyo juo. Kapado saudara. Iyo tanyo batanyo pasaran biasa. Telah pakaian kami sama tukang nende curito. Ikola tanyo akatolam saudara. Itu ayo olah ditambah tanyo. Sambil patanyo jo irama sero. Irama minang ode iko namunyo. Para karo tubuh ditambah suranyo deseo. Cari kadang jarang basuh. Sekarang batamu di
mana bunyinya tanya. Kulit jo daging ore tulangnya. Ditentang itu Allah ditambah tanya. Kulit berfaedah, bagaimana faedahnya? Faedah daging, oh bagaimana pula? Faedah ore tolong panyato kodesio. Faedah tulang bagaimana pula? Kawan jadi apa? Desi Muhammad diri kita kawan. Oh tarang tambanan sesudai ko. Lah jadi sikit itu kami bertanya. Panjang-panjang indah banyelo-nyelo. Biasa kita asa samparono, asa badate baraso ajinomoto. Bana oh di mungko basamu. Di pasangannya irama nansero kosana irama mina dibu yo. Tuan Asden punya karajo makati oi di bari jualan bakan doiko. Laiden tahan tangi joisa. Dalam jatuhnya ayamato. Oh iman tahun jang batin tahu si. Kamano luko ko kadibao. Kadandang diri taku ibadoso. Eloman jauh badan kau kini. Dengarkan bana nanjo irama lamo. Jadi kau mau ini sinar lade barati. Kalau di Indo dirano ibu hatiku makati kalau tak ingin namu makati batang babini. Itu juo narimonyo suko kawanoi. Didoakan juo ke Tuhan yang asuh. Ya Allah ku jalil adalah Allah yo ku nyatu. Itu sebagai ekstranyo atau sebagai intermezzo. Maklum begitu sari pasone jarang nyoba tamu sabu boiko. Iya pulon yo lagunan sero yo irama minang kan jadi juo. Irama ini sudah nyatu. Irama tradisi silawat nangko. Salawat ulang on judul lagunya. Bahasa nangati di dalam nado di bari banajo irama yonasero. Irama ini kalau dikira Situ anak aspen dan lain punya karajo. Salawat ulang dengan judul iramanya. selawat dolang tapariangan sinar barapi nam orang Bali. Ya Nabi Muhammad Rasul kita. Ya Nabi jangan ku iman amo. Oh sungguh Benar minyo adena sayang onde sana jallupo salawa edula. Sungguh benar minyo adena sayang onde sana jallupo salawa edula. Salawai dolang, oh lagu pitunjuk abu
jangan lupa salam dula. Sungguh benar minyo denang saya. Di sana jangan lupa salam dula. Irama minang iko namonyo kami badu mancu pulo. Iyo sari leta dangal de tukang la de corito. Nade masuk nade kini kau. La di manole kasanang la dosana la desiko. Alum kita sari basuh. Jarang bertemu sarupo iko. Iya di Sumage daerah Mulalo. Ada sila dela pada namulo iyo para tamu. Sinar barapi de bilangan la de kadu. Panana bermain on di malam lagi niko. Oda siap pun datang. Iyo kamal apiha wa ala siap pun datang. Sabana nana labu asabana iyo balabu asa kurang bahkan tu amato. Makan duang sandaran diri panutan kaum sapa sukuan haji kole sana pilih bawari Kusala lupulan mamba anan jo pawari. usana nuboni onen pusako Lala itulah irama dari kami nalabatu. Irama iyo ramina anela itulah namonyo. wala dengan sben odela kunyon kaju ona sinar la barapi la mancubo pulo Alana mancupo pulo saropo de inyo. ada mila da hiburan taruko ako Odi sumage iko namonyo. Oli panela nende sekarang nangko. ala kadito lani onamban la karapulo Iyo tantulanyo kami okanda bagara pulo nana bagara nyo pulia onde kapanya koma tola de matan nana lamangan tua eso bayon na ajago bayo tabulanti nan sagalo inche mato iyo lako tadi tolano karapulo iyo tantulanyo kami la de nale bagara pulo dari sinar la de barapi nade mungko nade basamo iyo gara bagara pakaian tu kacurito. Odeyopan kurang tarika de kanadula de mangato Ikola gara la de bagara di kami padu. Sambil de bagara sekarang Iyo sinar nan barapi la de barapi.
Madinah Sanusinana Ali mati paparang fisabilillah Sajak paning ayo diri Nabi agamula banyak yo nambah rubah. Yalah